Биһиги Василий Никифоровичтыын урут таптыы барарбытын курдук общественнай үлэ холбоон холбоспут билсибит дьоммут университекка оробуна киэн бииргэ киирбит кини Намтан, мин Амматтан. Мин техпарк, мин буолан соппус факультетка. Онно дьоно кини мин университет комитетин, Союз комитетин чилиэнэ этим. Онтон Вася буоллаҕына туох университет профсоюзун комитетин чилиэнэ буолан иккиэн иккиэн биир идэҕэ түбэһэн ылынна. Онтон көрсүһэммит бэһис курска ыал буолбуппут. Онон мин бэйэбин мээринэн кэргэмминээн общественнай үлэ холбообут дьоно буолабыт диэн. Ол холбооммут уһуйарым курдук ини намыгар тахсан бэйэтэ баар барыта уһурун биэрэн туран үлэлээн-хамнаан кэлбитэ диэн туран статьябар эмиэ диэн ыйдым. Билигин мин оҕолорбун сииннэннигинэн түөрт оҕоломмуппут. Улахан уол Юрий Санкт-Петербурга олорор. Биэс, биэс оҕолоох. Икки оҕолоох, биэс сиэннээх, онтон эмиэ эһээ буолан турар тугунай дьаһайаары гыннахпына, мама, мин эмиэ пенсионербын диэн кэбиһэр. Иккис уолбут бу көбүк Иннокентий. Үс оҕолоох, икки, үс сиэннээх. Онон эмиэ кырдьаҕаспын диэн тутаан да көҥүлэ. Үһүс оҕом бу Марианам, аны улаханым Мариана. Үс оҕолоох, үс кыыстаах, икки иэн, үс сиэннээх. Онон эмиэ пенсионер, эмиэ пенсионер курдук. Онтон кырабыт буолана Айталина дуогабарынан баран Алма-Атаҕа үлэлиир финансист кини. Вот биир уоллаах, ону уолу уолу оруобуна уол аҕата өлбүтүн иннэ төрөөбүт иннигинэ уолун аатын аҕатын аатын биэрбит уоллаах. Манна подъездаабыт ол иһин баран Канада үөрэнэ Онно баран уолбун көрө балтараа Канада олорон турардаахпын. Онон оҕолордоох буоламмын ону бас сири сибиири иһин төрдүм иһиттим диэххэ наада. Уонна ити астмалаах буолан айан кыһынын бараммын ол оҕолу кыра кыыһым Москваҕа олорор эрдэҕинэ оннунаар баран кыстыыр этим. Онтон бу кэнники ити бүгүн бараммын Санкт-Петербург улахан уолум аакка кыстаабытым. Онон Вася тыыннааҕар түөрт оҕотун үрдүк үөрэхтээх үс, үс оҕотун ыал оҥорон баран биэс сиэнин көһөн баран бараахтаабыт онон сиэн эбээ эһээ диэн хайдаҕын билэн барбыт. Ийэтин тутаһаана хомойорум диэн конечно оҕолоро улааппытын кинилэр үлэ үлэлэ үлэһит хамнаһыт буолан киниэхэ туох көмөлөөхтөрүн ону билбэтэҕэ буолар. Онон хос сиэннэрин Кэнники биэс сиэнин, хос сиэннэрин, конечно, көрбөтөҕүм. Но тем не менее мин саныахпар, мин сиргэ кэлэн иэһин төлөөн, олох олорон барда диэмин иһин астынабын, онон мин дьоллоох киһи буолуо диэн, вот итинник диэн этиэхпин баҕарабын. Үлэтин туттатылар диэн аатым. Маннай буолаан ол 60 сыллаахха киниэнэ биэс аҥаар сыллаах эбит ол иһин миигиттэн сыл аҥаара кэнниги университеты бүтэрэн бүтэрбитин Покровскайга карьер начальнигын ыыппыттара. Онтон Аммалар көрдөһөннөр Россиякка архитекторынан онно үлэлиир аны буолан строй учаастакка прорабынан ол онтон дьэ кини строитель үлэ строительскай үлэҕэ кыттан аамай үлэтин саҕалаан ол онно үлэлиир алкоголь тыһылаах диэн партия чилиэнэ буолбуппут. Ол сылдьан кини комсомолга внештатнай секретарьтаан ыччаттарга Амма ыччаттара элбэх түгүлэ үлэни ыытыһар этэ. Онон общественнай үлэҕэ бэйэтин үлэтинэн идэтинэн улаханнык айда. Онтон кэнники строй учаастакка Бэрдьигэстээххэ туон сыллаахта туон үскэ тиийэн онно баран начальниктаабыта. Онтон кэлэн Саммиҥҥа Околосков туһугар киирэн кини онно дьэ били республикаҕа ыытыллар бары тутуулары кыттыһан онно саамай эмиэ улахан сайдыытын ылбыта буолуо дии саныыбын. Онтон тоҕус 79 сылларга үрдүкү партийнай үөрэххэ Хабаровскайга үөрэнэллэр. Ол үөрэнэн кэлбитин дьыл Намын сирин дойдутугар оҕо ааспыт үөрэҕин бүтэрбит сиригэр Россия бэсээтинэн талан таһааранна 77 сылтан 79 сылтан 88 сылга дылы үлэлээн олорон ол ханна барар да мин кинини батыһа ыттаҕым дии ийэ буоларын быһыытынан этэллэрэ тыыл кини тыылын мин көрөн истэн оҕолорбутун көрөн истэр аан ылааны киирдэ мин эттим буоллаат иннинэн кини үлэтигэр хаан дорооспот этим кини үлэлээн кэлэн баран өссө хаан баран дьэ спокойно олорон эрэ звонить гынан тэрилтэлэрин кытта сельсовет председателин кытта көрсүһэн аһары өбүлүүр этэ оннук этэ спокойнай и ордук таһаарыылаах диэн өбүлүүр идэлээх этэ онон ини барытын үлэлиир дьоҕурун кини үлэтин бары условиятын тэрийэрбитин кыһаллар кыргыттарбын манна үөрэх бүтэрбиттэрэ Марьяналаах Марьяна Виталина ким буолана Айталина буола сириэдэринэнэ бүтэрэннэр ол сыл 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 сыллаах ол бүтэ гидрометрический институту уонна бүтэрбитим Марьяна оттон Айта буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын академиятын Москваҕа бүтэрэн онон билигин иккиэн оттон экономистэр Марьяна Тэбиэтин дэннэн үлэлиир Айталина эмиэ ол договорунан баран почти бэйэтин идэтинэн үлэлиир онон мин оҕолорбутугар сөптөөх илэни биэрэн сөптөөхтүк үлэлиир диэн уонна тоҕус сиэммит билигин бары үөрэхтэрин бүтэрэннэр үлэһиттэр эҥин араас народнай хаһаайыстыба эҥин араас салааларыгар үлэлии хамныы сылдьаллар онон эбээлэрин аатын ааттата туруохтара сайыннара туруохтара диэн улахан эрэл оҕолорбор этэҥҥэ барыгытар бары үчүгэй.